sä olet karts. Sinun hyöksy on ammu pea näiti, kunstilliset juhid. Kui publikule paistab kätte vaid teatrilaval sündiv suur kunst, siis eesriide sulgudes saavad näitlejatest lihast ja luust inimesed oma võitude, kaotuste, veidruste ja nõrkustega. Oota, see ei ole siis ei Don Juan ega Orleani neitsi või? Telelavastus Nota Bene, teatriluulud. Teisipäeva hilisõhtuti ETV2.